Es asidenti, Bebeto era un jovem brincalhão, dinâmico, desportista. Acidente foi no dia 2 de fevereiro de 2017. De repente senti um estrondo, um batimento tão forte na minha carro. Então, quando coisa, um começou a sangue estava na rosto, na testa da minha colega, me chamou para esse nome. Chamou para esse nome. Liminha, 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 que essa respondendo, começa a entrar em pânico. Eles tenta trazer de carro, só depois que me sabe, quando eu tenta trazer de carro também, e me falou, nunca se sentia a perna. Saí de cuidado intensivo, que me veio para ortopedia. Então, que eu falou, ali minha morre. Epá, naquele momento, o mundo desaba riba mim. Se acidente foi pior, primeiro dia de fisioterapia foi pior da minha vida. Aquele fisioterapeuta que bateu de mim, no começo a fala. Te lembro a única coisa que eu falo, é falar, Carlos, sabes, eu não sou mágico e não sou Deus. Não vou fazer milagre para você voltar a andar, porque você não vai voltar a andar nunca mais. Aquele foi uma coisa que me bloqueia. Quando eu falo nunca mais me bloqueia, bloqueia por completo.